Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no zoo siab tshaj plaws peb tuaj txog pem tus tij Meej Vwj lub tsev no yog peb tuaj thaij pab nws, thaij nws ib qho MV, ua ib zaj MV nkauj rau nws zaj nkauj no yom, ces peb tuaj txog pem nws lub tsev na, kuv yuav coj nej mus saib nws lub tsev thiab coj mus saib nws ho nyob li cas yom. Tus tij laug Meej Vwj no yom, tej nej kuj pom pom nws cov YouTube thiab nws lub YouTube hu Meej Vwj Channel no yom, ces nej ho mus txhawb nqa thiab mus saib nws na, ces peb kuv coj nej mus saib nws lub tsev na. No yog tij Meej Vwj tsev na. Ob lub tsheb no ces ob lub mus tus ces peb li no yom, peb tuaj peb mus thaij nkauj peb li no yom. Peb thaij nkauj rau nws ces peb tuaj no na. Ib ncig tsev no na, tsev no cov tsev vuas es teb chaws muab tuaj no yom, kuj nyob tau zoo kawg thiab. Xov zoo kawg li na. Xov cov txiag no thiab. Ua ncej hlau na yom, tsev no ncej hlau xwb na. Ob lub mus tus no yom. Ces peb tuaj thaij nkauj rau nws thiab na. Ces peb npaj khaub ncaws tej thiab. Tus no yog noog taw nruav no na yom. Ib tug noog taw nruav no na. Lub pas ntses thiab, tej zaum nyob toj siab no mus lub pas ntses. No mas zaum nuv ntses thiab yom. Taw nruav na, tus no mas noog dab tsi kuv tsis tau paub, los sab no, puas paub tus los sab no, puas los sab. Lub tsev no yus noog ntau kawg na, yus noog coob kawg coob tshaj plaws na. Thiab lub tsev no nyob tau kho siab, nyob tau tsim nyog thiab zoo ua movie kawg li. Zoo ua movie ntev kawg na. No no ces sawv daws tuaj nte taws ntawm no na. No coob tshaj plaws. No, cov no yog cov niam hlob txiv hlob thiab. Ces yog ob tug qhab nab tuam thiab Paj Yeeb na. Yog ib cov phooj ywg, tab twg yus cov mas lom zem nroo ntws no. Yog los kuv xam mas li ntawd los, cia li koj huam los peb yog tsis muaj tus yuav. No no heev li. Tib neeg mus tim. Sab tom no ces yog, sab tom no yog niam pog txiv yawg tsev ka. Lub no, tub thiab yom. Li yom. Nyob lom zem kawg, nej cov npem os. Peb mus saib tus niam hlob los cov npem. Muaj cov npem na, no coj nej mus saib npem na. Peb hu tshis no yom, me es no yom. Ub, tsw them tsw npem tshaj. Ob tug maum loj, tus nyob tim lub nkuaj tid thiab, nyob siab puag saud xwb. Ub, coob kawg na, ob plaub rau yim 10, 12 tus, 12 tus na, muaj ib tug npem dawb thiab. Npem no yom, cov npem no. Peb hu tshis no na yom. Muab coj los tsis zoo, tsis pom tseeb, tso no saib na. Cov tshis cov npem na, qab vaj tsib taug tsev tej vaj tsawb tej na. Rov qab mus pem tsev na yom. Nyob tau kho siab thiab, tus mab txi ntoo thiab tej tshuaj tej cog rau hauv tej vaj no tau kawg na. Yog kiag peb Hmoob li toj siab, muaj qaib os, qaib npua, npem tej. No no. Kom tag ntev os, kom tag 12 puas ntxov thaj mus kawm ces li. Tij Meej Vwj ntag na. Mus ua zog los cia los ua nas loob tus thaij no hab. Twb los ua nas loob tau ob xyoo peb xyoo tus no a. Nyob zoo tij. Nyob zoo. Ntawm no yog tij Meej Vwj ntag na. Tsev no ces koj lub ntag yog? Tsev no kuv lub. Koj nyob tau ntev tawm tau ntev no? Ntev, ntev xyoo heev os. Tsis no koj ua dab tsi xwb tij koj? Kuv ces tseem ua teb os, ua me ntsis nplej os, me ntsis qos ntoo tej ko thiab. Li thiab yog? Koj muaj ib channel YouTube xwb yog koj qhia rau sawv daws paub thiab. Yog leej twg pom ces ho kuv muaj ib tshooj thiab mas, kuv tshooj ko sau lub npe tias Meej Vwj channel no. Meej Vwj channel no yog. Koj hu nkauj thiab ua vlog thiab, tus koj ntaus nkauj xwb yom, ntaus xub taub yom? Kuv ntaus thiab, kuv ntaus tas dig thiab. Ces zoo na. Twb tsis txawj xyaum. Zoo kawg thiab na, thiab muaj ib tug tij laug uas nws txawj ntaus xub taub thiab txawj sau nkauj thiab txawj hu nkauj ua si na. Nws lub channel yog Meej Vwj channel. Meej los Meej? Meej no yom. Meej Vwj channel no ces leej twg ho pom ces mus txhawb nqa nws na, nws twb tawm nkauj na yom, cov nkauj twb nrov nrov thiab, ces kuv pom nws thiab. Ces ho txhawb nqa tij laug thiab. Caum peb thiab Kwv Xub thiab li cov phooj ywg sawv daws pab txhawb nqa uas Kwv Xub thiab peb cov nkauj thiab li ko peb thiaj uas nquag thiab peb thiaj li kub siab ua nkauj los thaij video rau cov phooj ywg nej sawv daws tau pom thiab tau saib txawm tias uas Kwv Xub peb nyob rau sab teb chaws uas tseem txom nyem peb cov tub ntxhais hluas lossis ua nkauj tej ko lossis ua video tej ua tsis tau zoo raws siab xav pes tsawg los nej cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws kuj ho zam lub txim pub rau peb thiab nej pab txhawb nqa Kwv Xub thiab lossis tias peb cov kwv tij phooj ywg nyiam ua nkauj los hu nkauj thiab peb thiaj muaj lub siab ua pub rau peb sawv daws tau mloog na cov phooj ywg sawv daws. Li na yom, ces leej twg nyiam ntaus nkauj na yom ces ho hu rau tus tij no kuv tau na, koj kuj ntaus nkauj rau lawv cov thiab tij. Kuv ntaus thiab tab sis kuv kuj ntaus ntau rau kuv xwb, lawv cov phooj ywg ces kuv kuj ntaus tsawg xwb. Yom, tab yog tias muaj ntug nyiam ntug xav kom koj ntaus no koj puas kam ntaus rau lawv mas? Kuv ntaus thiab. Ntaus thiab yom, li na yog nyiam raug na yom, leej twg nej mus noog tij cov nkauj no yom, suab taub no yom, leej twg nyiam raug no ces hu rau nws tau thiab na. Koj tus Facebook hu li cas thiab koj qhia rau lawv, lawv ho muaj chaw hu rau koj thiab. Ntawd ces kuv yeej sau kuv lub npe tias Meej Vwj no tiam sis rau qhov tias sau lub ko ces kuj muaj ib co phooj ywg uas lawv kuj nyiam nyiam yus tab sis lawv kuj ib co lawv kuj tsis nyiam yus na ces lawv kuj sau ntawd tsis zoo rau kuv pes tsawg thiab ces kuv thiaj muab thaij lub npe hu tias Noog Taw Nruav no. Noog Taw Nruav no yom. Li zoo kawg. Ces tom ntej no tej zaum kuv txog lub hli rov qab kho tau tej zaum kuv rov qab muab kho ua kuv lub npe hu tias Meej Vwj no. Kho Meej Vwj no kom lawv thiaj paub tias yus yog leej twg. Li na yom, li nyob zoo. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, nyob rau tam sim no ces peb tab tom yuav npaj thaij nkauj, ces kwv Xub tab tom hnav khaub ncaws no ua kom ua coj Xub ntxiag rau peb mam li ua thaij na cov phooj ywg sawv daws. Mas ib txwm ua cov thaij nkauj thaij movie tas no kuv twb pluag. Kuv mas kuv tus pem tus muaj nkauj, muaj. Peb yeej pluag, neeg pluag. Tes saib cas tsim nyog tus pluag. Mas ua tus phem thiab ua tus muaj nkauj no yom. Yog tuam mas twb kuv tus phem, tus phem tus ua laib thiab tus muaj nkauj na. Tus phim ua yam twg ces ua. Mas peb koj deb sab kaum no rau. Zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, tam sim no ces peb mus thaij tij Meej Vwj cov zaj movie nkauj. Lub npe nkauj hu cas ne yom? Lub npe nkauj hais tias tu siab wb muaj hmoo los sib paub sib ntsib tab sis wb tsis muaj hmoo sib yuav. Ntev luaj, ntev tag npaum. Txoj hmoo xwb yom, kav cheb ib ntsis mam li hu dua lub npe nkauj. Tab sis zaj nkauj no ces yuav tawm, zaj movie nkauj ces yuav tawm rau hauv tus YouTube Meej Vwj Channel no ces ib tsoom phooj ywg sawv daws tias nej ho pom kuv ces ho pab txhawb nqa kuv thiab ho pom mus saib kuv hauv tij Meej Vwj Channel no ces pab txhawb nqa nws thiab na, ces tom qab no peb yuav ua kom zoo saib rau nej sawv daws tau pom thiab sawv daws tau saib si na. Tus hnub no na, nyob zoo tus hnub no yuav uas npaj thaij ua cov ua video los rau ntawm cov nkauj huv tib si ces yog tus kwv Tuam Vaj no na. Sawv daws na, hnub no ces rov qab yog Tuam Vaj dua na, rov qab tuaj thaij nkauj rau sawv daws tau saib na. Thaum twg los rov qab yog kuv xwb yom. Ces hnub no ces kuj zoo siab ntau uas tij Meej kuj tau hais kom kuv tuaj pab yawg thaij ib txoj nkauj rau tij. Caw ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho pab mus tshoj qab saib thiab. Nej ho saib kuv thaij zoo li cas thiab, yog thaij tsis zoo nej ho pab qhia kuv thaij thiab na. Zoo heev na cov phooj ywg sawv daws. Cov phooj ywg no peb noj ncuav na, txog pem zos ces peb yog Hmoob ncuav ces zoo no na. Tsis qab dab tsi li os, ncuav tseem tseem mov tuav mos mos coj los noj xwb na. Noj kuj ntxim qab nplog qab nplog thiab. Khiav puas tau? Koj tuaj tim qhov rooj ko xauj xauj thiab. Niam tij. Ua mus npau taws, ua mus npau taws. Txhob luag kiag, ua mus npau taws. Tuaj yog ceev. Ntxhais, kuv twb tsis pub koj tham nws ne, cas koj ho tuaj tham nws? Kuv yeej tsis pub, txawm tias neb tham mus los kuv yeej tsis pub nws yuav koj na, kuv tsis pub tus me ntxhais yuav koj na. Khiav mus koj na. Khiav mus, kuv yeej tsis pub koj yuav na. Kuv yeej tsis pub, txawm koj tham los kuv yeej tsis pub koj yuav na, khiav mus. Khiav mus koj na. Tu siab heev wb los sib tau sib ntsib, tsis muaj hmoo sib tau. Koj yog tus uas kuv hlub kuv xav yuav, los kuv no tsis muaj txoj hmoo yuav tau koj los ua kuv tug, tshuav koj wb yeej tsis muaj hmoo. Ces kuv yuav plam koj nyob rau tiam no, cas tsis ntuj pub sib ntsib ib pliag. Xwb tsis muaj txoj hmoo sib yuav, ces tsis ntuj. Ntsej muag tiag tiag tau ces. Tam sim no ces peb twb rov qab los, peb mus pem roob yom, peb mus sab tid, tim no, peb mus puag sab tid na, peb mus puag sab tid lawm ces peb twb mus thaij pem roob pem thiab mus nram kwj ha nrad rov qab los, tsam tsis los txog tsev na ces twb yuav tiav thiab, tshuav ib qho los yog ob qho ntawm tsev no rau tus tij laug thiab yom ces ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nws yuav, zaj movie no, zaj nkauj no yuav tawm hauv tus YouTube tias Meej Vwj channel no yom, ces nej sawv daws ho mus pab txhawb nqa thiab na yom, txhawb nqa Meej tij laug Meej Vwj thiab txhawb nqa peb cov ua movie sawv daws si na yom, peb ua no ces peb tsuas vam nej txhawb nqa xwb. Ho txhawb nqa kuv thiab na, txhawb nqa kuv thiab, ua tsaug rau nej sawv daws tseem nrog saib peb thiab. Hais tias tom qab no peb ho zoo thaij tias no peb ho Tso rau sawv daws tau pom, sawv daws tau saib na. Nco ntsoov caum peb qab na. Ua tsaug nyob rau nej sawv daws.